Góðan og blessaðan og fallegan daginn og velkomin á Masterclass Gulllegsins 2026. Getið fengið smá pepp. Woo! Bara klapp fyrir ykkur að vera komin, vera búin að taka þetta skref, vera búin að skrá ykkur í Masterclass og vera mætt. Ég er náttúrulega búin að vera, ég heiti Anna og ég er verkefnastjóri Gulllegsins og ég er búin að vera að skipuleggja Gulllegið í svona hálft ár, þannig það er loksins komið að þessu og ég er ógeðslega spennt. Mér finnst ógeðslega gaman hvað eru margir skráðir og hvað að þeir séu bara öll komin hingað með ykkur í dag. Og ég er með smá forvitni spurningu, get ég fengið bara hendur á loft, hver hafa séð mig gefa Gulllegskynningu áður? Einhverjir? Ok, smá margir. Ég er búin að vera að kynna þetta svo oft, þannig ég var eitthvað að spá hversu mikið ég þyrfti að kynna. En Gulllegið er náttúrulega bara svolítið langt ferðalag og það er að hefjast, það er í raun hafið, en við erum að byrja á masterclassinum í dag og masterclassin, já, Gulllegið, þetta er náttúrulega stærsta frumkvöðlakeppni landsins og þið eru öll á vegferðinni að komast þangað, vonandi, og hún verður haldin í 19. skipti, 27. febrúar og ég þarf örugglega ekki að nefna verðlaunin við ykkur, en það eru 2 milljónir í boði fyrir fyrsta sætið, 1 milljón fyrir annað sætið og 0,5 milljón fyrir þriðja sætið. Þetta er ótrúlega mikils að vinna og mjög líklegt að það verði bara eitthvert ykkar sem að fer heim með þessi verðlaun í febrúar. En Gulllegið hefur auðvitað verið stökkpallur fyrir ótrúlega mörg, ótrúlega flott fyrirtæki sem við þekkjum í dag, eins og til dæmis þessi. Og það er bara svo ógeðslega gaman að spá í það að öll þessi fyrirtæki urðu til bara í Gullleginu, sem bara pínlítil hugmynd, sem að svo stækkar og stækkar og náttúrulega breytist ótrúlega mikið í leiðinni. En þú veist, það gæti verið þið, pláss fyrir ykkar fyrirtæki. Ykkur að segja, það er ótrúlega skemmtilegt og það er búið að fylla 1 slott í lokakeppni Gulllegsins. Það er komið 1 teymi, sem að eru þessi 3. Þau eru með lausn sem heitir Orden, sem var til í hugmyndaralöpi Gulllegsins og Landsbankans, sem fór fram núna í janúar og er ætluð háskólanemum og í vinning var sæti í lokakeppni Gulllegsins. Þannig að það eru 9 sæti eftir. En mér langaði bara, ef það var einhver sem að mögulega skráði sig og var ekki alveg, þú veist, skráði sig bara í eitthvað, að þá er masterclassin í raun pínlítið námskeið, 2 daga námskeið í bara nýsköpun og stofnun fyrirtækja og í masterclassinum þá erum við að undirbúa okkur í umsókn í lokakeppni Gulllegsins. Þannig að þeir eru búin að skrá ykkur í Gulllegið, fáið að sitja þetta námskeið og hér erum við að undirbúa okkur í að búa til 10 glærukynningu og 1 mínútu lyftukynningu sem er það sem við förum fram á þegar að þið sækið í lokakeppni Gulllegsins. Þá biðjum við 10 glæru pitstæk varðandi hugmyndinni ykkar og 1 mínútu lyftukynningu. Og þetta er 2 daga námskeið þar sem við erum búin að fá ótrúlega flotta sérfræðinga og bara neglur til þess að koma og miðla sinni þekkingu og kenna ykkur það sem þau kunna. Þetta eru ýmsir stofnendur og þegar við örugglega séð dagskrána. En markmiðið er svolítið að hver fyrirlestur í masterclass er eins og 1 glæra í pitstækinu. Og þegar við vonandi fengið allt svona bækling, þannig að þið getið skrifað eitthvað hjá ykkur og já, þið ættu að vera bara meistarar í að búa til glærukynningu eftir þetta námskeið. Við förum svo yfir allar umsóknir í lokakeppnina, veljum 10 teymi sem keppa Gulllegið sjálft og þau fá að sitja topp 10 vinnustofur. Hérna erum við að leggja mjög mikla áherslu á svona framkomið þjálfun af því að það er auðvitað það sem þið þurfa að gera á lokakeppni, þurfa að koma fram hérna á sviðinu og kynna hugmyndina. Og lokakeppnin fer svo fram eins og ég sagði 27. febrúar hérna í þessum sal og er alveg ótrúlega skemmtileg viðburður og bara ég get ekki beðið eftir henni. Þetta er náttúrulega algjör stemning og mér langar að þakka bakhjörlum Gulllegsins fyrir að styðja við okkur af því að án þeirra þá væri Gulllegið náttúrulega aldrei mögulegt. En mér langar eiginlega bara að bjóða á svið fyrsta fyrirlesara dagsins. Þið þekkið hana úr örugglega sjónvarpi, fjölmiðlum, hún hefur skrifað bækur, hún heitir Sirrý Arnardóttir. Gefum henni ótrúlega gott klapp.